Dos pueblos precolombinos de la provincia del Choapa se desplazaban por el fondo de quebradas, al borde de ríos o por altas cumbres de los Andes. Hoy, por todo este territorio encontramos arte rupestre, marcas en la roca o petroglifos que datan de tiempos antiguos. ¿Qué significan estas imágenes labradas en la roca? La única forma de acercarnos a su significado es investigar algunas pistas que se encuentran en el territorio. Cierro los ojos y trato de imaginar ese mundo antiguo donde no existe mi teléfono celular, ni un computador o una cámara. Y ahí, en la inmensidad del paisaje, veo en el horizonte nuestro destino, la cordillera de los Andes. El calor me dice que es verano cuando a lo lejos veo un grupo de pastores de llamas caminando por un escarpado cerro. Deben llegar a las montañas que se ven en el horizonte, donde los animales conseguirán pasto tierno para alimentarse y así ellos podrán subsistir de su lana, de su carne y leche. Pero aún quedan semanas de caminata. El calor arrecia y se les acaba el agua. De pronto, en el fondo de una quebrada, Sayu ve un color que la llena de esperanza, verde intenso. Ahí hay agua. Preguntándome qué hacer, me mareo y pierdo el rumbo cambiando de parecer. Busco indicios en las cartas y en la borra del café. Le pregunto a los maestros en un ciego acto de fe. Me doy 1500 vueltas, pero aún no sé qué hacer. Mientras más preguntas hago, menos logro responder. Busco indicios en los cielos, no sé si algo va a pasar. Le pregunto a las estrellas por si hay algún plan astral. Y no tengo ni un mapa para seguir. No tengo ni una coordenada, ni una brújula que diga dónde ir. Oh, no, ¿cómo seguir? Quisiera que la vida misma me muestre el camino. Me doy 1500 vueltas preguntándome qué hacer. Me mareo y pierdo el rumbo cambiando de parecer. Busco indicios en las cartas y en la borra del café. Le pregunto a los maestros en un ciego acto de fe. Me doy 1500 vueltas, pero aún no sé qué hacer. Mientras más preguntas hago, menos logro responder. Busco indicios en los cielos, no sé si algo va a pasar. Le pregunto a las estrellas por si hay algún plan astral. Y no tengo ni un mapa para seguir. No tengo ni una coordenada, ni una brújula que diga dónde ir. Oh no, ¿cómo seguir? Quisiera que la vida misma me muestre el camino. Sayu y su grupo sacian la sed y recuperan la energía para continuar el viaje. Están en un lugar sagrado que propicia la vida. Cuando de pronto veo cómo Sayu toma una piedra, busca la roca más grande del lugar y raspa una señal, un testimonio, que aquí recibieron la ayuda de los dioses. Se transformaron en un arroyo que serpenteó la ladera del cerro y así los salvaron de morir de sed.
Cuentan los viejos abuelos que muchos años atrás el sol no aguantaba más a su mujer en el cielo, y que en medio de su vuelo a la luna le pegó, con mucha fuerza le dio golpes que también lo hirieron y tanto dolor le dieron que después se arrepintió. Estaba llena, luego se puso a llorar y comenzó a derramar lágrimas de tanta pena, y en una noche serena todo se empezó a cubrir, la tierra se fue a vestir de esos copitos plateados que habían sido derramados para dejar de sufrir. Tan violenta, y entre su pena y vergüenza ya no se pudo aguantar y comenzó a derramar lágrimas que eran de oro, y regó con su tesoro toda la tierra y el mar, y regó con su tesoro toda la tierra y el mar. Que han de brillar y logran encandilar a los que buscan riqueza, hacen perder la cabeza con su brillo seductor, confunden con su fulgor a los que antes no dudaban que aunque se tenga oro y plata, mucho más vale el amor. Y aunque se tenga oro y plata, mucho más vale el amor. Que aunque se tenga oro y plata, mucho más vale el amor. Que aunque se tenga oro y plata, mucho más vale el amor. Ya es momento de seguir el viaje. El grupo junta los rebaños de llamas, las provisiones y el agua. Cuando de pronto veo bajar por la ladera del cerro al resto de su gente, el descanso que tomaron les permitió alcanzarlos. Pero más importante, al avanzar sedientos, encontraron la señal que Sayu dibujó en la roca. Les ayudó a encontrar este oasis en medio del árido paisaje. Ella piensa, tal vez podemos marcar la ruta. Así este lugar jamás será olvidado. No me miras como si no estuviera aquí hace rato. Que tengo que partir, como yo quisiera poder irme de repente y alejarme de la gente, solo con el sol enfrente ir a encontrar las nuevas canciones y las viejas bendiciones que nos llevan de repente a liberarnos de prisiones de ansiedad. Silencio
ya no me deja ni cantar. Necesito una canción para tocar, aunque sea triste, y aunque diga que no existe lo que antes tú me diste, lo que algún día me viste ya no está. Y si es que es feliz, yo volveré a nuestro país y cantaremos pa' que goces melodías a dos voces hasta el fin. Ya no me deja ni cantar. Necesito una canción para tocar, aunque sea triste, y aunque diga que no existe lo que antes tú me diste, lo que algún día me diste ya no está. Y si es que es feliz, yo volveré a nuestro país y cantaremos pa' que goces melodías a dos voces hasta el fin. Y así que feliz, yo volveré a nuestro país y cantaremos pa' que goces melodías a dos voces hasta el fin. Abro los ojos y veo estas imágenes proyectadas en una pantalla y pienso que tal vez este relato es el origen del petroglifo que hoy se puede encontrar cerca de un antiguo curso de agua en el Valle de Chuapa. Imagino familias enteras descansando a la sombra de los árboles, bebiendo el agua y venerando ese lugar que propicia la vida. Muchas veces estoy triste y ya no encuentro la razón para seguir adelante cuando todo tira atrás. Muchas veces estoy solo con esta triste canción. Siento que se va la vida como cuando falta el sol. Y miro hacia el cielo, no veo la luz. Y toco la tierra, no siento el calor. Y viene un amigo y me hace recordar que la vida es un gran regalo. Que la vida es un gran regalo. Muchas veces estoy triste y ya no encuentro la razón para seguir adelante cuando todo tira atrás. Muchas veces estoy solo con esta triste canción. Siento que se va la vida como cuando falta el sol. Y miro hacia el cielo, no veo la luz. Y toco la tierra, no siento el calor. Y viene un amigo, me hace recordar que la vida es un gran regalo. Que la vida es un gran regalo. Tere, tere, ere, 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 ere.
hacia el cielo, no veo la luz. Y toco la tierra y no siento el calor. Y viene la vida y me hace recordar que un amigo es un gran regalo. Y miro hacia el cielo, no veo la luz. Y toco la tierra, no siento el calor. Y viene un amigo y me hace recordar que la vida es un gran regalo. Que la vida es un gran regalo. Que la vida es un gran regalo.